Ibá APN Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Abdul Hái, aijja 5 tarík Novembar 2018 cómbar. Aijjar hóboror headline. Rohingyar mabalallá bóliyóre Bormar hókumotoré Indiyar doriyar hañsar dec ókkolor thímottún galai félaiyé IORA r membor ókkolé. Bangladecóttun Rohingya ókkol Bormát wafes zaibou de fáisalaré Rohingya ókkolottún gorá foribóu bóli Bangladecór foren sekretarir juwab. Rohingya ókkolóre zulúm goijjé dé híinor bisar faibollá Malaysiar hókumotor torfóttun UN Security Counciloré proposal diyé dé híinoré fura foredde óite gilé mabala cáñgoribár foóila hañi buli hoóiyoré Dhaktor Benitir boyan. Hóboror details. Kanor maré edda Bormar oinno paáñr ókkolor maré ziín néki Bormar decítta ókkol asé, hítararé Bormar militari ókkolé insánor nogorédde héndilla zulúm ókkol gorédde híinoré Bormar hókumote rukíbollá nakamiyab ódde híanollá bóliyoré ziín néki Indian Ocean Rim Association, IORA, zibá néki Indiyar doriyar hañsar maré asé dé ziín néki dec ókkol 21cán foijjonto asé, hítara miliyóre bidecór taalukatoré mozbut goríbollá uggúa thím banaiyé dé híbattún Bormar hókumotoré galai félaiyé dé hían hóbor faa giyé. Ar héndilla Bormar hókumotoré ziín néki foren ministar ókkolor mitingor maré Bormar hókumotoré golaibou bóli hoóiyoré tará mocora goijjé, kintu ziín néki thímor membor ókkol bóli hoóiyoré dec ókkol baiccé dé héçe ziín néki dec ókkol membor ókkol asé hítara bút goríyoré becá-becí dec ókkolé kéngua gorónor zoriya Bormáre niyalai diyé dé hían zana giyé. Ar héndilla niyalaiyé dé kiyólla hoilé ziín néki Bormár hókumot asé hítara nizor decítta ókkolor uore insánor nogorédde héndilla zulúm ókkol gorér, ar ziín néki hókumot solár hítara decítta ókkolóre basaitó nosár híanollá bóliyoré thím ibár maré tákiyoré modot foonnán oinno dec ókkolólla muckilat asé híanollá bóliyoré thím ibáttun niyalai diya giyé bóli hoóiyoré hoiyé dé hían zana giyé. Ar zibá néki Indian Ocean Rim Association, IORA thím bóli hoóiyoré banaiyé híba 1995or maré ziín néki Indiyar doriyar hañsar maré asé dé dec ókkol híinor dormiyanor maré ziín néki dec bidecór taalukat asé híinoré mozbut goríbou, ek decóttun ek decót modot lagedde óite gilé híinor baabute modot goríbou, híinor maré dec asé dé honín hoilé zendilla néki Indiya, Ostréliya, Tong Afrika, Thailand, Sri Lanka, Malaysia, Indonesia, Singapur, Bangladec, héndilla 21cán foijjonto dec híinor maré asé. Dec híinor maré ehón zimmadari foijjé dé Afrikar torfóttun hítara membor ókkol basónor maré Bormár maré insánor nogorédde héndilla zulúm ókkol gorédde híanollá bóliyoré kéngua goijjé, ar Bormáre thím ibár maré raká nozaibóu bóli hoóiyoré hoiyé dé hían kessú midiya ókkolor maré leikké dé hían zana giyé. Ar Arkanor mabalar zoriya Bormár hókumote dec bidecór muúntun beizziti óileyo Arkanor mabalaré cúndor gorí cáñgoribólla kucíc gorédde héndilla aij foijjonto dahá nozar Rohingya ókkolor mabalaré cúndor gorí uzu goríyoré gorór bóli hoó, ar dhíkkattún ar mikká cíyak lagaiyóre fissá zagói dé hían dahá zar. Héndilla Bormár zulúmoré bordac gorí nofari Bangladecór maré 10 lákor uore Rohingya ókkol zaiyóre toitta sára loiyé dé hítararé Bormár maré wafes lizaibollá bóliyoré aiyédde macór maré ham cúru goríbou bóli hoóiyoré Bormáttu uggúa Bangladecór maré thím aiyóre tará mocora goríyoré aiyédde macór 15 taríkka 2260 zon foijjonto Bormár maré fargará cúru goríbou bóli hoiyé dé híanor maré dec bidecór insánor hókollá lorasora gorédde NGO ókkolé híinoré kéngua goijjé, kiyólla hoilé Arkanor maré ehón Rohingya ókkol zai fare dé héndilla hálot nobone. Aij foijjonto Rohingya ókkol Bangladecór maré aiyédde asé, ar ziín néki Bormár bútore Rohingya ókkol asé hítara yó becá-becí tokolifót, ítara lorasora gorí nofare, nolagola gorí nofare, ar ziín néki taráttun decítta hók asé híinoré Bormár hókumote diyé dé nái híanollá bóliyoré Rohingya ókkol wafes zoonán tarár zindigir héfazot nái bóli hoóiyoré UNHCR ottúno héndilla boyan goijjé, kintu goto hailla dec bidecór NGO ókkol, UNHCR ar Bangladecór hókumotor zimmadar ókkol ókkol beggílin miliyóre Ruáingga ókkolóre fargaráibar babote mocora goijjé dé héçe hítara mocora gorí baade midiya ókkolór muúntun zibá néki Bangladecór Foreign Secretary Muhammad Shahidul Hok hoóde híbaye midiya ókkolóre boyan diyé dé hondilla hoilé ziín néki Ruáingga ókkolóre wafes fargaráibolla Bormá adda Bangladec razi óiye 15 taríkor máre fargaráibolla hoóidde híinor máre ziín néki UNHCR asé híino cámil asé, ar UNHCR adda Bangladecór dormiyanor máre honó kotá luwaiya cis nái, ziyán goríyum híyan UNHCR loi miliyóre goríyum dé, ar hás gorí oinno NGO ókkoló miliyóre ham goríbolla entezam goijjé buli hoiyé. Ar ziín néki Ruáingga ókkol wafes nizor decór máre zaibói hítara izzotor sáte hefazotor sáte zaibóu. Ar Bormár máre wafes zon nozon híin Ruáingga ókkolóttun fáisala gorá foribóu, náke Bangladeciyó fáisala gorí nofaribóu, Bormáyó fáisala gorí nofaribóu, UNHCR yó fáisala gorí nofaribóu. Ziín néki wafes Bormár máre Ruáingga ókkol zaibóu hítarattún nize baze añára Bormár máre wafes zaiyum bói buli hoiyóre fáisala goródde óite gile taráre wafes Bangladecór hókumote defeçáibou buli hoiyóre hoiyé dé híyan zana giyé. Kintu añára ham cúru goríbolla entezam gorídde ói híyanor máre Ruáingga ókkolóttun razi óile defeçáiyum dé, honóttor máre bolazuri nogoríyum. Ar Ruáinggar mabala yíanor máre Bangladec loiyóre honó taalukat nái, hítara Bormáttun zulúm háiyóre toitta Bangladecór máre aái sára loiyé, hítarar mabalar zoriya honó kotá Bangladecór máre cíyak nosái, hítarare Bangladecór hókumotor torfóttun zeddúr modot gorá foré héddúr gorí zaiyum. Ar héndilla goríbolla thim ókkoló banaiyé, kintu tarár mabalar zoriya Bormá loi edda Bangladec loi honó kotá mockilát ókkol saitó nosái buli hoiyóre hoiyé dé híyan zana giyé. Kintu Ruáingga ókkol wafes zadde óite gile izzotor sáte, hefazotor sáte nizor hók furafur faiyóre zaibou dé buli hoiyé. Ar ziín néki tarár hók faibar corot ókkol asé híinoreyó fura goríbolla, ar Kofi Anane Arkanolla mocora diyé dé híinoreyó furafur goríbolla buliyóre ham goríbar thimor torfóttun furafur Bormár hókumot loi mocora ókkol gorír buli hoiyóre hoiyé dé híyan zana giyé. Ar héndilla híinor babote zibá néki UNHCR Resident Coordinator Mia Sepu hoóde híbaye midiya ókkolóre juab diyé dé UNHCR adda Bangladecór dormiyanor máre ziín néki ham ókkol gorér híin honó kotá luwaiya nái, Ruáingga ókkolór mabalar máre hámica UNHCR yó sáñti dibolla toiyar ar híin goríbolla buliyóre Bangladecór adda Bormá loi razi óiye dé héçe UNHCR ó sáñti asé buli hoiyóre juab diyé dé híyan zana giyé. Ar Ruáingga ókkol wafes zaibar cómot máre Bormár máre ham goríbolla UNDP loi edda Bangladecór dormiyanor máre razinama goríbolla yó entezam gorír buli hoiyóre Bangladecór Foreign Secretary Muhammad Shahidul Hok hoóde híbaye hoiyé dé híyan zana giyé. Híya baade ziín néki Ruáingga ókkolóre wafes Bormár máre defeçáibou buli hoiyóre bec adiya saráng loiyé dé ziyán néki Unsiparamor keng asé híyanottún Ruáingga ókkol bec foijjé dé híyanolla ziínor saráng loiyé hítara ocánti ói kiyólla hoilé taráre Bormár bútore zulúm goijjé dé híinor bodola kessú nofa, taráre zulúm goijjé dé hítarare honó kotá duniyaiye sáñzaiyó node, héndilla sáñzaiyó nodi ar tarár hókkinó furafur nofaiyóre wafes za foredde híyanolla buliyóre uggúa Ruáingga zibáttu néki femilir máre fañs zon manúic accíl, fañs zonor máre tin zonoré Bormár hókumotor zimmadar ókkolé mari félaiyé. Hítara honó dhíla nizor jan basaiyóre Bangladecór máre ziyán néki Unsiparangor A blok 334 nombor bañcár máre táke, héndilla taráre zulúm goijjé dé híinor bisaró nofaiyóre foóila sáator máre añáráre fargarár buli hoi híanoré báfiyoré añára honó kotá insáf nofaiyóre óolde zulúm híinor máre wafes zonottún aró nizoré nize bic háiyoré mori zongói bála buli hoiyóre nize baze tará beça-beçi dunízone bic háiyoré foran dibolla kucíc goijjé dé hían hóbor faa giyé. Ar héndilla Unsiparang hoóde híanottún ziín néki bolazuri saráng ókkol moncá mozi noóiyoré saráng diyé dé híbar nam óilde Unsiparangor hédmazi Amanullah, Bormár máre Ludaing hoóde híanor máre tákito. Ehón Unsiparangor hédmazi híbaye Ruáingga ókkol becá-becí Bormár máre honó kotá hók nofaiyóre nozaitó sailé yó híte Bormár loiyóre át goríyoré wafes nizaibólla saráng ókkol dedde hían hóbor faa giyé. Ar héndilla Bangladec loiyóre ziín néki izzotor sáñte hefazotor sáñte zai nofaredde óite gilé híte Bormár loi hotá hoi sur goríyoré Bormár maré duñrai dibollá kucíc gorédde híano keémottún kessú Ruáingga ókkolé APN or maré hóbor zanaiyé. Ar héndilla zibáye néki bic háiye híbar nam óilde Solim, híba Mongdór Acíkka fara hoóde híanor. Hítara bic háiye dé híinoré hóbor faiyóre Bangladecóttun kessú hókumotor zimmadar ókkol aiyóre hálot ókkol ki óiye dé híinor babote malumát gorí zettót maré nizoré nize mari félaibólla kucíc goijjé dé híinoré fúni mazí ókkol beggúnoré dhakiyóre ziín néki Ruáingga ókkolór saráñ diyé híinoré zodi tuáñra mazí ókkolé sóoliyóre ze túnor maré dhake hé túnor maré aní di nofaró dé óite gile tuáñrálla becá-becí mockilát asé buli hoóiyoré dómki ókkol diyé. Ar hóbor yiánoré duniyar maré midiya ókkolór maré nofoóñsaiba buli hoóiyoré hoiyé dé hían zana giyé. Ar héndilla Ruáingga ókkolóre zulúm goijjé dé hítararé sáñza dibollá duniyar uggúa thim boniyoré zendará néki zulúm goijjé hítararé sáñza dibollá sóut fottor ekkattha goríbollá ar Ruáingga ókkolóre sóiyi insáf dibollá Malaysiar hókumotor torfottún United Nations Security Counciloré ekkán proposal diíl dé híinoré zodi kobul goródde óite gile Ruáingga ókkolór mamala cáñgonnán foóila hañi buli hoóiyoré Malaysiar torfottún zibá néki Sains Malaysia Universityr torfóttun uggúa profesor Daktor Binite Cengong hoóde híbaye hoiyé dé hían zana giyé. Aró híbaye hoiyé dé zibá néki Malaysia Prime Minister Mahathir Mohamad hoóde híbaye UN General Assemblyr maré 26 tarikká hoóilde ziín néki Folostinor maré ódde mamala híin loiyóre Ruáinggar mamala loiyóre becá-becí forók buli hoóil. Ar híanor maré zendilla néki Folostinor mamalar maré Malaysiar torfóttun Folostiniyan ókkolóre becá-becí sapót gorí zadde héndilla ziín néki Ruáingga ókkolór mamalar maré goródde óite gile Ruáinggar mamala cáñ óibar foóila ekkán hañi bonibó. Ar Ruáinggar mamala yiánor maré UN Security Councilor torfóttun honó ekkán hañi mara foribó. Ar ziín néki zulúm goijjé hítararé sáñza diya foribó. Ziín néki Security Councilor maré veto ola dec ókkol asé hítara nizor siyasi idda ar códorir fáidare saáiyoré zentará zulúm gorér hítararé basaibólla kucíc gorédde híanollá hás goríyoré UN Security Councilor maré ziín néki membor ókkol asé híinoré bodoli aró bec goríbollá zibá néki Malaysia Prime Minister Mahathir Mohamad hoóde híba adda ar zibá néki Turkir President Tayyip Erdogan hoóde híbaye hoiyé dé hían zana giyé. Ar Tayyip Erdogan hoóde híbaye duniya hoóde hían fañsottún aró dhoóñr buli hoóiyoré héndilla hoóilde asé. Kiyólla duniyar maré cúde fañssán decé hókumot gorí faredde noó, becá-becí dec ókkol asé. Beggúnoré fúañ goríyoré fúañ bisar goríbollá membor ókkol cámil goródde óite gile duniya hoóde yían ekkán góror dol boni zaibógoi, honómikká nainsáfi hoóde yían dahá nozaibó, sóiyoré bisar gorí faribó hoóiyoré hoiyé dé hían zana giyé. Ar héndilla UN Security Councilor torfóttun Ruáinggar mamalar babote ziín néki UN Fact Finding Missionor torfóttun riport niyalaiyé híinoré fúniyoré dá aij foijjonto honó ekkán sóiyi juab Bormár hókumotoré diyé dé nái, kintu ziín néki Cinar hókumot asé hítara UN Security Councilor maré hórai nofaré fán laiggé bá ziín néki Bangladecór hókumot asé hítararé bíraiyóre Ruáingga ókkolóre bolazuri maré fargarái dibollá kucíc gorédde hían dahá giyé. Kintu ziín néki Ruáingga ókkol Bangladecór maré asé hítara nizor hókkoré furafur nofaiyóre ar zentará zulúm goijjé hítararé zetodin foijjonto sáñza node hétodin foijjonto Bangladecóttun Bormár maré wafes nozaibó buli hoóiyoré hoiyé dé hían zana giyé. Ar héndilla UN Security Councilor torfóttun ICC maré honó ekkán bisar nogoródde óite gile Malaysiar hókumote hás goríyoré Ruáinggar mamalar bisar híanoré International Justice Courtor maré lizaiyóre goríbou buli hoóiyoré hoóilde héndilla yó asé. Kintu Malaysiar hókumotor torfóttun kanun motabek Ruáingga ókkolór mamalar babote honó ekkán sóiyi fáisala goijjé dé nái, ziín néki hoiyé híin cúde gale hoiyé dé, kanun motabek honó ekkán bil fas goijjé dé héndilla nái buli hoóiyoré ziyán néki Bernama News asé híanor maré leikké dé héttun zana giyé. Ar héndilla ziín néki Bormá dá Bangladecór bordaror hañsar maré sára loiyé dé Ruáingga ókkol asé hítarar zanor uore yó becá-becí hótora dé héndilla dahá zar. Kiyólla hoilé ziín néki zero lainor maré toitta sára loiyé dé Ruáingga ókkol asé hítararé Bormár hókumotor zimmadar ókkolé dekíyoré óiya noóiya guli ókkol soladde héndilla dahá zar. Héndilla goto háilla yó uggúa guru soradde fuaré ziín néki necá zon ókkol asé hítara 20-14 for foijjonto guli maijjé, guli maijjé dé héçe cúde uggúa Ruáinggar gaa maré guli súiyoré giyégoi ar uggúa Bangladecí zohóm háiye dé hían hóbor faa giyé. Ar héndilla Bormár hókumote guli solaiyé dé híin Bangladecór héçagottún Ruáingga ókkolóre zoldittú zoldi wafes fargarái nodedde híanolla guccá goríyoré solaiyé buli hoiyóre kessú Bangladecí ókkolé Bangladecór hóboror máre hoiyé dé héndilla daházar. Ar Bangladecór BGBr torfóttun hoódde ziín néki Bormár héçagottún honó wajá sára guli solaiyé híanolla Bangladecór torfóttun ekkada doromoró mesej diya foribó buli hoiyóre hoiyé dé héndilla dahá giyé. Añárar hóborgin saiyó dé híanolla becá-becí cúkuriya. Añárar hóboror muúntu saité mone hoódde óite gile añárar YouTube channel subscribe goró, Facebook page ore like goró, Twitter ore follow goró. Añárattún honó hotá golti óile comment gorí hoibá buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.